Sunday School egameni likaJesu. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane ukuthi uNkulunkulu usiholele saze safika lapho ngesikhathi sekulalela livi laNkulunkulu kule nkonzo lenkulu nebalulekile, inkonzo yengoma, inkonzo yaseJindeni, lakhona sikhumbula lelo langa Jesu lanyuselwa ngalo ezulwini. Amen. Inkonzo lebalulekile bazalwane le, nawubuka le ndlela naletikhatsi Jesu lakaphile kuto, kwakumele kube kuhle bazalwane ukuthi bese Jesu soyanyamalala nje, akasatholwa umuntu, sekunyamalele ngathi phela kunale kukakhathali uku-athi akavuke ekufeni. Kwabonakala namalanga 39 kuyawufika kuleli, but still nobufakazi kunebantu labangakuvumi ukuthi kuyiqiniso ukuthi Jesu wavuka, pheze wavuka. Kanti esikhathini lesiphila kuso thina batabantu abantu benomthetho ukuthi nakungaba nebantu abathi nje bakubonile ngcikeza ibhanga, nasithi bofakazi abaningi kakhulu ukuthi sesilalile kule nkulumo letabe seyishile, kwaba nje ukuthi hayi, mina ngikubonile, naloku yathi ngikubonile, bathi hayi, vele icala liyamlahla. Kodwa la ndzabeni yaJesu khathale kuseyifakazwe bantu labaningi ukuthi thina sikubonile manje ukuthi uvukile, kusenalabava ngazi ukuthi ayisinjalo lenzaba. So kwakubalulekile ukuthi anyuke, bambone kakhulu abafundi, atokhona ukuthi lokunyamalala noma kusiko lokuthi ujikele uyabuya. Manje sekunalokufinal uphetha even le-ministry yaJesu yasemhlabeni, ushering him ministry yasezulwini, phinde futhi kudedele kufika kwabantu bengcwele, ngoba ushile Jesu, kubalulekile ukuthi ngihambe emkhathini wenu ukuze kuthi kuyo-create indlela ukuthi nasengekho mina babe utaseqhubeka umdvuthi lokungalwegcwele. Kusho ukuthi they had to know ukuthi sesikulesi sikhathi ngoba sesikulokulinza usekulizile fela kwamngcwele kube Jesu angasekho. Inkosi yomusa isusize. Siyabonga ukuthi livi lenkosi sitshelile ukuthi Jesu bese uhlaliswa kuphi, lapho nasingamusela khona abantu, ngakho angehluleki futhi ukuvelelana nathi njengabazalwane, because nokunyuka kwakhe step kumele wabekwa ezimeni letiphakeme naletingetulu, lapho nasikahle khona njengempristi omkhulu bazalwane ezabeni tethu. So as we walk sihambana, we know ukuthi ngetulu kwakho konke tintfo we have a priest ekhona ekhona elela indzaba tethu. We are well represented ekhona enkulunkulu ngenxa yokunyuka kwaJesu. Inkosi yomusa isusize. Siyabonga kaNkulunkulu bazalwane, lasibawuka khona le ndzaba esihlangene ngayo namuhla encwadini yemisebenzi yabapostoli, lasibawuka chapter 1, sifunze amavesi 9 and 12. Acts chapter 1, sifunze verse 9 12. Acts chapter 1 verse 9 to 12. Emva kokusho lokho, wenyuselwa ezulwini basambuka. Lifu lamsusa emehlweni abo. Bebeloku babukisisile etulu nakahamba. Kwase kubonakala emadvodza lamabili embethe letimhlophe emeceleni kwabo. Athi kubo, "Madvodza aseGalile, nimeleni nibuke etulu? Lo Jesu lotsetfwe lapha kini wayiswa ezulwini, uyawubuya futhi ngayona leyo ndlela njengoba nimbonile nje aya ezulwini." Bapostoli besuka entsabeni yemnqumo babuyela eJerusalema. Kulibangana nje lelingaphasana kancane kwelikhilomitha. Inkosi sifunda ngokulayo. Masibuza khona azalisa ukukhabulanzisa nenzaba kaJesu. Kanti yena ngakuba lencwadi yakhe Luka kayibhala uyayilandisa indaba yokunyuka kaJesu, kepha for some reason akayifaki le detail yalokuthi labafundi balimina bamile lapha up. Lamadvodza lamabili lembetse letimhlophe ngale kuLuka utsitsa nje indaba yokuthi Jesu wathi lapha abusisa wabeka tandla, wabusisa, waphakamisela tandla ezulwini, wenyuka, base ngenjabulo lenkulu bayajika babuyela eJerusalema. But nasafika lapha ilandzisa ku-Acts, so uthetha indzaba yokuthi after lokubusiswa kwabo kwaba nesigaba lesibakhona lapho lakhona Jesu sekanyukile. The disciples remained there looking up ezulwini. Nawafundza lamahumusho lahlukene, ngithi lokubuka kwabo kwaze kwafika esigabeni lakhona bese ku-straining to the eye, kwasebeka kube difficult lokubona laphana bebabuke khona, but they remained there glued to that moment yokunyuka kwaJesu, up until among them kwasekutholakala sekunalamadoda lambethe timbatfo letimhlophe. So singakafiki la kulamadoda, ngifuna ukuthi esikhathini lesiphila kuso, bazalwane, siphila esikhathini sepressure elako nakhona tonke tinto lesiphila kuto tinespeed, tiyagijima. Nawo wonke umuntu losebentako unesifiso sekuthola indlela yokuthi whatever that you want to do awuthole ngespeed lesimangalisako kakhulu, kungabi ne-period yakhona sowubhodle noma sowumile ungadi what you to do impilo yakho, because ne-exercise noma ngabe ngema-networks akakutshela ukuthi sibe nema-network itolo lebesuka uchafane info ugicike isikolo, futhi wawungasihluphi ngaleso sikhathi, wawubona lesa sigwadi nje uzwa i-network inje. But namuhla sihambe ngama-network bo-3G, bo-4G, bo-5G, ama-network nasenta uma usuyachafana nje info ivele itheleke kuwe ngaleso sikhathi. Laba betimali bazama indlela yokuthi nawuthumela imali ingaphethe ele 48 bani bani awufika lena ngalezi ngakungaki bazithumelele ngemindeni yayo. Umhlaba lesiphila kuwo wenta intfo lenjengaleyo. But nakalandzisa khona Luka, ulandzisa indzaba lapho naJesu athi kubafundzi bakhe, we are at a time lengasebenzi ngema-time frames ukuthi ngakutshela ukuthi ngalesikhathi ingakhi, this is what is going to happen to you. Losho lo mbuso uba ngumbuso establishwe ekuthenini in as much as establishwa ngumnikati wesikhathi, but lesikhathi akakasidedeli ngendlela yokuthi noma ngabe ngubani kube netintfo nje labatatiyo ukuthi wo uthi Jesu-ke nitawuhamba nihlale nize eJerusalema, utawuthi emva kwemalanga langawaspecify ukuthi anganani, bese kuthi Johane bekabhabhatisa ngemanti, bese kuthi kunesikhathi lesitako nakhona abantu batawubhajatiswa ngemlilo, angaspecify nakhona ukuthi sikanini lesa, bese kuzoba kwemalangana. So it calls for people labatawubona ukuthi noma lo mhlaba ugijima kangaka, when it comes to things of the gospel, asilolomi ngale network yabo 3G nabo 4G kunelayini lakhona lelisetshenzwa. Futhi-ke Jesu wase uthi ngenhlanhla yethu lembi noma ngenkathi le njengoba kungengasakhona nempilo, uthi kunetinto lotawutshelwa tona wazi ukuthi utawufika ngalo ingcwele, but usutawufika nini malo ingcwele ngeke ukwazi lokho. Futhi itawufuna ukuthi indvodzana yemuntu itawubuya emhlabeni, kuthi itawubuya nini ngisho nayo indvodzana yakhe. Wena lofuna ukuthi ukwazi uhlale ukulindele ukuthi itawubuya indvodzana yemuntu. But ke lesikhathi lesikuso, bazalwane, sesele ukuthi even letintweni letiphathelana nekuphila kwethu sisesibantu abalolonga kakhulu. Noma bekungathiwa mina nginenkinga yemisebenzi, I'm looking for a job, le ngqondo yami nekusebenza kwami kunesivinini salesikhathi sanamuhla, ngakuthandazela nje lokho kabili kathathu kwangendeki, ngiyahluza kuleyo ndzaba leyo. Nangabe indzaba yemshado, noma ngabe kuthatha noma kuthathana, noma ngabe indzaba yokukhuliswa kwabantwana bethu, lespeed lesesikuso sithi we are no longer able to wait for things ukuthi irole ngale ndlela uNkulunkulu lafuna kuhlela ngayo le. Unfortunately for us, kunombuso wezulu, le speed lesilolonga ngaso sicreate inkinga, because we find ourselves sesifuna ukungenelela even kule lane yaNkulunkulu, sesiva ngathi kunetinto lezi esingamelela tona uNkulunkulu, because we are not used to waiting, we are not used to delays. La sesiva amasiko hayi asasachubeki, inkosi enemsayisibusiso. But lana sikukingdom, let's we wait up until ugcwaliswe ngamandla amalo engcwele. You wait ukusizini yekuma ize indodana yomuntu ibonakaliswe, noma ngabe usokathi wena yathi le ndlela lesesikholwe ngayo thina nawe Jesu ngabe soyabuya, but no, angabuye ukuthi already wena abuye ngokuthi isikhathi sababe sesithi nyalo ngenkulu. Haleluya. So sisenza bentela nje bazalwane ukuthi we find ourselves sesikhathini lesi casual. Bazalwane, ngesikhathi esiphila kuso namuhla, lakhona timo lesitendako nje silibandla asele direction ayikho kahle lokuthi kwentekani. Uyenda nje uma sebathi sekunenkonzo, naye nje nje namhla ikhona kude lento lezinde mthwalo ngalento lo muntu nakayenda kulesikhathi esiphila kuso, sithi kude nawungathatha umuntu isikhathi singeke ngithi umuntu omusha, because almost all of us, ubuke umnikete ucingo bese ufuna screen time salo muntu, utawukhatha screen time sakhe lo muntu uspende on TikTok. Ngiyalekisa, ngiyakholwa le platform yababusengafika abantu itawusala basuwishe khona, uspende on TikTok. But when you ask this person ukuthi development noma ungcono kunye nosekuchambile from lesikhathi esingaka losospende kule platform lospende kuyo, kude into la ayitholile. But lama-hour amesha ukuthi abe umuntu losanelwazi loluphindaphindziwe kule field noma kuleyo ngcingwana abekade ngakuyo. But it's just a thing yokuzwa nje silapha nje sitha nje sisibambe lapho nje, say, "Now we are doing something." Uthi yini something that we don't know, things that have no substance, bese le tinto lofanele ngabe tine substance isigayidela ekubeni ngcono, siva ngathi uhamba kancane le, uhamba kancane. Even if you attend church, you want to go out, lapha ngakubuthi asewushayeleke one, so uyaphila after one, no plan. But as long as kwenzisile lo muntu kwenzise nje kungasabi la indlela, we are living at a time lesikanjalo, bazalwane. Unfortunately for the kingdom, asisilungele isikhathi esinjalo. Le kingdom ifuna abantu abakhona ukuhlala phasi, study, analyze, understand time, ukuthi lesi sikhathi sekwenta ini lesi, because the next so ilapho ngizaba, bazalwane, ukuthi indzaba yokuthi we have to be people labakhonako uma simele isikhathi esifanele. Ngithi I like the approach noma le revelation bese yebikwa ngalokulinza kwebafundi. Lithi iBhayibheli lasebalinzile la lamadvodza la, bese ayafika la embethe letimhlophe, afike athi kubo, "Emadvodza aseGalile, why are you standing here? Emehlo enu abuke ezulwini, ngoba lo Jesu lenibona enyuselwa ezulwini lo." Number one, ubanika i-confirmation yokuthi lo Jesu losuka la unyuselwa ezulwini lapho bayohlaliswa khona ngesekudla sababa. Number two, the same Christ lenibona enyuka la, ngale ndlela lenyuka ngayo, ngale ndlela utawubuya lo Kristu abuye emhlabeni. Ubabuyisa kuphi? Ubabuyisa lathenini nakakhuluma Jesu aphila nawo la nasekahamba, unikete imiyalo yokuthi once you wait eJerusalem, uyagcwaliswa ngemandla amalwengcwele. Kunemsebenzi efuna ukuthi wenteke between kunyuka kwaJesu nekuphinde abonakaliswe Jesu. Inkosi enemsayisibusisa. Uthi-ke nina kufanele nibe ne-understanding ukuthi the same way that you see him, it is the same way that you are going to see him return emhlabeni kuyolanza libandla, and the same blessing labekayiniketa nakasuka, it is the same way he is going to come back to bless even those bahlabeli labalabadlabela. Bathi izovele emafini ithwele ithe kunelibusiso lentanato for people lababone to wait ngale ndlela yale-kingdom lesimemele ekutheni sime ngayo. Haleluya. So uthi lelo lelibuka la laba bephysics badakutshela bajike manje bayazi ukuthi it goes with the same acceleration, lifika la ligcina khona phindze ukuthi the pattern is the same. Lo nje ngibone inyukanyana, the same Christ kude, so now uhamba ngale ndlela leningasayiboni, it will be the same Christ abuyiswa kini ngale ndlela lenibona anyuka ngayo. But there is an assignment lemile lethi from now lokhu libone inyuka, there was an instruction: let's go to Jerusalem. Nilinze khona nize nithi-ke ningagcwaliswa. Kunemsebenzi, kune-assignment lebhekene nani kusukela anyukile Jesu aze ayobuya Jesu. Haleluya. Bese-ke Jesu yena mathupha ukhuluma into lethi at the time sekubuya kwakhe kunetinto letawufuna ukuthi libandla kulengcwala yesibili 12 nawubuya lo Kristu. Bese uthi-ke Jesu, as the days asondzela ekubuya kwami, kuyafuneka abantu labataba neliso lekubuka, ba-observe tintfo tsite ekuphileni kwabo, so that they can be able to tell ukuthi the days are getting closer, the days are getting nearer lapho kubuya kwaJesu. Losho ukuthi there is an eye lefuna ukuthi labantu abalinzile, balinzile kubuya kwaJesu, babe nalo batokhona kubona ukuthi le ndlela tintfo lesetenteka ngayo ikhomba ukuthi kodwa umuntu itawubonakaliswa. Inkosi nenomsa isibusise. Lokho ke kubita ngiko naye bafundza ba chapter 13 uthi ke asatichaza letintfo letitawenteka letitawenteka bese utsitsa indzaba lethi lokukhulu kakhulu akusiko letibonakaliso kuphela lokuthi imibuso ivukela leminye kunetindlala letikhona emhlabeni kunalowa nalo. What will be important ukuthi bantu they should be alert kulento letitawenteka. Haleluya. Bazi banga-alert, babe prepared bantu balezi laba ngabe ba-alert bangakalungeli kuyasho ukuthi lelanga noma lingafiki bona bashile ingabathathi. Bese ukhulisa indaba ye-endurance ukuthi akusiko nje into yanamhlanje ukuthi yini i-get rich quick scheme le ukuthi umuntu wasindziswa nje utheke wasindziswa nje uhambile. No, uyawubita ukuthi baphinde baphile la emhlabeni, waiting for the day uNkulunkulu akalungise bese uyawubuya ngalo. Usho ukuthi ubheke ukuthi ba-enjoyishe intfo tsite la ephileni kwabo. Inkosi lenemsa isibusise. So kunemandla bebazalwane la kulenzaba yekubuka, being alert, being vigilant, naloko ukuthi observe kahle tintfo without letipiti lesiphila kuto namuhla. Ukabakhuluma Habakuki nafunza Habakuki 2 athi kunetinto lekhona lengato uNkulunkulu. I made complaints before God, but nasaqala wena chapter 1, nasaqala chapter 2 ukuthi ngisesekwendile lokho ngase ngiyenyuka mina Habakuki ngayibukela endzaweni yami yekulinza ewashawa lapho khona kusaseyime khona ngibuka letinto bese uthatha amagama ngesayensi angadangani ukuthi ngingathi nangibuka bese sengiyeva utawuphendula thini. Then the question is Habakkuk, but you are not talking about listening for God's voice, because I'm going to look and then I'm going to hear ukuthi uNkulunkulu uphendula uthini kulokhonona kwami. Inkosi enemsa isibusise. Lokusho ukuthi bazalwane into yokuthi singakuthathi ukuthi when we observe things maybe asakholwa kahle. Let us try to move away from lento yekubese ufuna kubonakala usebenza, ufuna kubonakala usekulento lenda. Sometimes we pray. Go up to your watchtower. Wait there and look unecala ukuthi uyabuka, uyabuka nje wathi see ukuthi how are things going now that I prayed before God. And then uthi kunokubuka kwakho there comes a voice. Responding to the things you were praying about, the things you were complaining about, I responded kuNkulunkulu. To a person, lo wathi ngokuthi nasengikhulekile ngibeke uNkulunkulu, angibese ngiyophuthanela nami. Seyini lesenqayi, I just watch, wait and wait for God to respond. Kule nto lesengikhulume ngayo, inkosi enemsa isibusise. So uthi ke nalabo ke bese ngiyipositiona ngaleyo ndlela leyo yokubuka nje thina. Ngaleli langa babikela inkosi Jehoshaphat, bamtshela ukuthi Jehoshaphat unembi lenkulu ledako la. La utawuhlaselwa khona. Nasakhathatekile wendile konke kudlala thina phambi kwaNkulunkulu kuzilwa wendiwa konke. uNkulunkulu usukela Joseph akutshela Jehoshaphat ukuthi Jehoshaphat le nto yobhekene nayo le. Kuhle lokutawudzinga ukuthi uyende. Kunento letibhekeke kuwe, you need to position yourself. Dihleleni kahle. Position yourself well. And then wait and see. Kusho ukuthi kunetikhathi lapho it is not about letikhwepha nekuvuka nekushobela nekuvuka. It is just waiting upon the Lord. And see the Lord deliver you etintweni ezithi hhayi ukuthi ukuvila lokho. Funa sicondze asikokuvila. Kunetinto letirequirisha ukuthi you have said something before God. Ngoba la kwasekuzikiwe phambi kwaNkulunkulu. Kumenyezelwe izilo bantu bonke bebile Jehoshaphat batokhuleka phambi kwaNkulunkulu. Bamchazela uNkulunkulu ukuthi lesive lesosihlasela khumbula uNkulunkulu ukuthi uthinte wena siphume eGibhithe asingabaxoshi ababayeke senamuhla sebasibonga ngokuzivukela. It is not their business. Now liva likhuluma akusibona kahle uNkulunkulu abanye babulale babayekela njengesikhathi saSawulu noma bese bafuna kuthatha labakufuna kubona. But they did according to the word of God. So nangabe lesive sesisivukela it is your business o God. Thina sitawusihlale la sithi sibaletha kuse bayasivukela wathi wena sibayekele. Athi there's no need. There's no need for you to fight this battle. Lena isiyo yena uNkulunkulu. Nina nihlele nje bese niyema niyabukela kusindisa kwaSimakade. You watch, look, God is going to save you. Hallelujah. Bese lento yekubuka ke inalento lethi you need to know what you are looking for. Ngiko Jesu kuloma athi atilista letinto letitawenteka. Because as you are standing, you are in right position. But you need to know ukuthi what are you expecting to see usesemi. Bantu labalindzele kuhamba kwendvodzana yemuntfu, they need to know ukuthi itsithini lesithombe salelo lethiwe weBhayibheli lasichazela ukuthi what is going to happen. Uyawubona ngani lo kusho une-understanding, une-knowledge ukuthi ulindzele into lekanjani. Inkosi enemisa isibusiso. Nawubuka indzaba yendvodzana yolahleko, the prodigal son. Lithi iBhayibheli Lo mfana nakenda kamisi athatha letinto latithatha amabili awusengasuva amazi ukuthi lifa lakhe kuye kuye kube kokoke kube kokoke uyanikwa leli fa lakhe uyahamba endaweni lekhashane yena indzaba bazalwane yahlaphatiswa lifa liyahlaphatiswa lifa liyaphela but nawufundza iBhayibheli le parable bekayibeka Jesu yena uyibeke abuya ensindisweni but bese nawubuka la kude livesi laBhayibheli la lithi khona njengokulahla kwetimbongolo tababe waSawula kude la lithi khona lendoda yaphuma yahamba yofuna lendvodzana ukuthi ushonelwe lo mfana babeyaliva bekangathi ngemadolobha akhona egoli lakhona le usufute bangahambele egoli inkosi enemsa isibusise abakayi yokufuna futhi akayikhiphi nesearch party kuze baphume bantu seyihambani nifuna indvodzana ishonaphi indvodzana ishonaphi abafuni indvodzana. But when you listen to the parable of Christ, lithi when the son decided to return home, lithi when he was coming from afar, the man was able to see him ukuthi nayi indvodzana yabo lokho. He didn't go to, he positioned himself well and he knew what he was looking for, such that when he was coming from afar, wakhona khona ukuthi is my son ngiyethamba kona because of The position is okay and ngifuna ukuba okay male position. I know what I'm looking for. Ngingakasukumi ngayofuna ngabonga ngajuluka, I position myself sokusengqondweni yakhe baba uyazi the son will return, but there's a need for me to position myself so that when he comes, I see him from afar. I don't need to go ngiyobulala ukuthi ushona ushona, but I just wait him. Inkosi leyo sayisibusisa. Nosho ukuthi nale vision yethu ngetulu kwalokuthi wathi ukuthi ufuna kubona ini, ufuna ibe vision le clear, bazalwane. Ukhona lokuba umuntu lobonako thina. Bathi visual acuity labantu abayesikoleni. Manje uyabuka yena lo muntu bathi nawe usuyamubuta ukuthi kwenzeka angeke akutshele. Athi mina kanjani? Avulekile. But akakuboni letinto. Haleluya. So ngetulu kwalokwathi ukuthi sivuke silindele kuya kwendvodzana, our vision needs to be clear. Haleluya. Abana belusi baLothi naAbraham babatshani bazali banamadlelo uthi ye kukabi mani kukabi kukhona labantu abafuna kulapha sesibusiso thide bese sebafuna ukuthi batobangisa kulesibusiso labathi kahle gcwele ndaba. This blessing came through, but yasemenika emadlelo sovakazi ukuthi nama part of ukuthi nami ngifuna kube ngilokhweshelako nasemenika emadlelo ngoba nakunika emadlelo uyakhiwa lokufuna kweshiwe ngibani ufuna ifuna indzawo thide. But when there is a great man, a senior, a matured man, uthi no, thina nawe yelo sihlobo, it will be good ukuthi sixabane, so I want us to go our separate ways and sesikwentile lo sawena lo ngifuna ukuthi kube wekuqala wena ukhetha ukuthi where are you going to relocate to. Hallelujah. Uyabuka ke idala letindlela letichaza wena and decide ukuthi okay, I decided to move ngibhekele ngoba uthi Abraham, when you go left, I will go right, so when you go right, I go left. Inkosi enemsa isikusiza. Then iyathatha i-decision to move ngale ndlela atawumuva ngayo bese lithi iBhayibheli lasakwendile lokhu, and God spoke to Abraham wakhuluma indzaba yokuthi you know what, I need you to exercise into yevision kule moment. I need you to lift your eyes and look, buke north, buke south and east, buke nase west, bese uthi as far as your eye can see, that land lotayibona as you look belongs to you. That land is yours. Bese nawufuza Romans 8:28 athi all works together ngoba lana lothi ucabanga ukuthi yena ngokwemehlo aya nangabe le vision yakho ijambe ingasibo kahle ubuka tinto zinto uthathe ukuthi wena hayi ihamba kahle. Bale la kanti bantu labanaleliso lekhona kubuka tintfo leti-divine, bakhona kubona ukuthi no, even if sewuphezile wena, kunetintfo letihlelwe uNkulunkulu ngekwente noma ngaphezi saqala wena, ngoba bawuthi hayi, ngathi kubonile ngale, but uNkulunkulu uhlelembisa tintfo for those that he loves. Uthi nje le choice yakho ithatha ushathele le wrong, because you are dealing with a person who fears God, a person liso lakhe libona ngalokukhaliphile. Hallelujah. This is why he was able to say, "No, pick first," ngoba he knows usikhona kuphi lokhona ukuhlelembisa nje and kwenza ngale ndlela uNkulunkulu bekabuke ngayo. Le mpilo ya-Abraham is going to flourish. Lele khethe ekuqaleni problems, ukhethe inkinga todwa, because leliso lakho lihluka kikho ngendlela. Jesu abakhuluma nabafundi machapter 13, bafundi bakhuluma kuJesu ngeliso lasemhlabeni, besibukele takhiwe Jesu ukuthi lihle kwani, kwakhiwe kamnanzi kwani la. Jesu nakaphakamisa liso abuka lapha, uthi Jesu uthutha immediately after assembly kule ndzaba yakhiwe lelihle, uthi Jesu kude kusho linye litshe la likasala kwaleli. It's no longer kuleliso lelibuka ingula nje ukuthi sikana nje, no, it will require an eye lekhona kubona ingo lesikhathi lesabo as written by the scriptures, because now lesileliso lelingakakhaliphi like that. Le ndodana yemuntu esingayibonakaliswa uyakubona ngisho one sign walento uNkulunkulu akhulume ngayo. Now uthi ungcula basokuthi hayi, boss, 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 leyo naqaba kuthi into tenteka is because your eye bengasiko lekhabe ngale ndlela yibona lapho befanele ukuthi uyibone. Haleluya. Ngikho phela iBhayibheli bathi Makhosi esibili chapter 6 wakhona lithi iBhayibheli Elisha lakacabana nale nkosi naseSiriya, kuthiwa lapha kwakunento yokuthi utawuhlaselwa sive saka-Israyeli, bese uNkulunkulu imali ukuthi whatever that is being discussed kule nkambi yemaSiriya, uyakuthatha uNkulunkulu through the prophet Elisha akutshele lenkosi yaka-Israyeli. Bese lithi iBhayibheli nakuhanjwa kulo manzolweni, lenkosi yalapha eSiriya ithi, "Hayi mani, la phathini wenu kule nkambu la kunempimbi la, ngibane lesi singasikhuluma tingo tempi yethu, sihlelembisa impi yethu, athathe indzaba yethu ayotshitshela inkosi yaka-Israyeli." Athi lokunyane nkosi, akunjani, kuneprofethi Elisha lapha, noma ungakhuluma usekamereni lakho ulala khona, uyativa leti, bese u-advise inkosi yaka-Israyeli. Athi kulungile, akalandi Elisha kuyiswe la kufunwe ngesedothana, hamba lande Elisha lehle la tokula ukuthatha lokhu sisihlela impi yethu la, bese uyasutha wena nanihlela le mihlambi yamahhashi nalezinkalishi netincola tembi, tilandza Elisha letilandza khona edothana. Bese iBhayibheli lento uyayithi iyavuka nje isiphakamise ikhaza kuqalekise impi lengazange sekubonakale. Nayijika ibika ku-Elisha kuthi, "Hhayi mani Elisha, sekunenkinga, kunempi nangaphandle lenkulu." Umuntu we-low vision ubona channels oavalekile, abone kuthi escape, abone into diblokekile, but umuntu one-high vision njenga-Elisha uthi, "Elisha, no, yaNkulunkulu uvulele ivulele," because kunenkinga yekubona lekhona la, ngeke kuthi lolu valo lakanalo lokubona ngathi sesiyehlulwa namuhla, leli valo lakanalo lokubona ngathi we are not going to make it out alive here, uvulele, because there is a problem with vision. These two people bapositionwe kahle, they in the same place, position is okay, ngoba bekangeke bese sithi lolu usendaweni lephasi, lolu usendaweni nabo basendaweni letulu, lesetulu, basetulu bobabili na-Elisha. Ngikho lokho engathi ngathi mhlaba ajikamele Elisha yothi, "Hayi, hayi, kungabi, kungabi, kungabi." Same place, well position. Futhi naleli gama lesibukako, same igama lesibukako, but now the vision yakho isetulu noma iphasi le vision, ngoba nangabe le vision iphasi, ukhanya uvele kanje enhloko ukuthi lo mnotho sekubi kakhulu manje, nangathi ngiyabuka le ndlela, le standard se-education lesenayo, abantwana bethu enyuvesi ngeke baye, because the vision is low. Then you come a person with a high vision athi, "No, in this economy, kulo mnotho lo nje sawudlondlobala bantwana bethu, noma kungathiwa i-cut point yenyuvesi seyibekwe ku-0 point, but bethu bantwana are going to make it." Then you can tell ukuthi there's an issue. So we can be positioned endaweni lekahle sibe sobabili, bazalwane. Sikhona la ePeace Bible Church. Thina tinceku timbule into lemangalisako la. But when we come out of the door, what we speak kusho ukuthi ivision isenkulu phasi. Hallelujah. Luckily for this man, Prophet Elisha wakhona ukuthi no, angikhulekele. And naye nhlanhla leyo wena into lekakulanda. Hey, Lokho ukuthi when you observe things that are not in order or that are following le ndlela yokusebenza, you don't bring them to the leaders, to Elisha babo. When you see things sengasibheke eceleni, you move away, ufuna sigungu wena uye esigungwini sakho lobakazi ukuthi uyayibona mosento abantu bebhodi nangabe ibhodi uyababona labafundisi. Where you are, the vision for both of you is low. My God. Lokhu lokuxoxela ngayo ukuthi ibhodi njani, hey bafundisi bayamalanga, sebanjanjani bafundisi, uxoxela another person we no vision naye. Nithola ngenene nje, niyofuna lonke no vision naye, nene bandla, nibe bo no vision, nonke kushije kube nje bo no vision. Hayi bafundisi, hayi emasonto kulamalanga, hayi ini no vision. This servant elahleka nenhlanhla yokuthi when you observe ayeke asikanise kabi mayiplasi leyo. He went to the right person. Lo wabona ukuthi no asimkhulekele. Kule mihla le Nkosi. That is why naye also une well position. Nasabuka naye so bona ibheka umuntu language yakhe lapho ungamkhulumisa seyishintsha akasaboni ngesiphumela namhlanje. Oh my God. Abebahlangana babona ngathi angibatshelile ukuthi uNkulunkulu wethu uye engcoba yonke le nto. Kanti into le ayibuki kanjalo. But because his eyes sekavulile, useyabona bona ukuthi hayi man, I'm going to make it. And I'm going to make it out alive. Hallelujah. Umkhuleko wabazalwane ukuthi i-vision ke, the things that you see sesipositioneke kahle. See the right things. Ungaboni nje ivo nje. See the right things. Why are going to miss very important things because of no vision? Hallelujah. And ngetulu kwalokhu kwalokubuka ngishilo ngathi siphila esikhathini sempilo egijimayo bazalwane. We are going to miss a lot of things when we live life like that. Impilo kusho emthandazweni, nawungena emthandazweni, ungenile uphumile. Nawungenile uphumile. Kunebantu bazalwane abasifake into ongayidali uhleli nayo. People like Daniel, nakuza Daniel chapter 7, indzaba yemaphupho nemibono yaDaniel. Utatha ngayikhuluma ayikhuluma ehle nayo. Bese soyakutshela ukuthi ngathi ngase ngibona. Kusho ukuthi lo muntu isiriye abazi abaqala ukuthi noma uthi uyabuka ubona kuvumbuka kwelwandle umoya lenjanjani hayi sovukile soshumayela. Sengibonile mina ukuthi vele lesikhathi lesi isikhathi lesi engaphila si sengibithiwe mina ngishumayela. Even having seen the vision, he remained there. Kule vision ize nasekafika kulo verse 10 sekathi ngase lokhu usufuna abantu abemako lo noma ngasekubhekiwe lezenembule when you wait until we guide you correctly ukuthi lento loyishoyo lento usuyibonile iya-aligna nema-scriptures yini ungaziboni into elingasinto bese uzibonile so uzubona ukuthi mayazi ngase ngibona lula lina ngemafu lezi embiwa uNkulunkulu because he is still here in the vision. Hallelujah. Kanjani ukuthi sembonile. The same thing goes for John in the book of Revelations chapter 5 wakho. Naye nakanyuselwa lapho, akanyuselwa ngale nto ayifika ngoba yathandaza. Bathandaza ngani? Bathandazela ini? If somebody asks you, Yabo uyohlola khona phezulu hayi bonke bathandaza. Bathandaza ngelanguage lethini? You have no idea. Bathandazela ini ke laba abathandazayo? Awubaboni. Bengabona uma besifunda le mthandazweni. Because we are living at a time that sengifile. Bathi umuntu loyinkinga bazali umuntu losheshele bathi uyaphutha aconsa ndini. Abantu abazokuchazela i-process. Site la usafuna ukulinda abantu ungayibona uyayibona. Uthi khona yibona. Nase bamshiyile la bathi okay kunemuntu ke ukuthi ufuna inani yakhe yabloka sayi-activate thatha icingo. Uyashaya. The same process lekabe ne-opportunity to explain to him or her. But washeshe weva kulenteni kuchaza ngale process. Nase ifuneka kuye akasali blame. Problem that you are facing sisheshe. Timo sisheshe sisesivile sesivile. But Johane uthi ngathi ngisemile lapha. Mina ngiyaqhubeka buka, lento yekubuka ngiyabuka ngiyabuka. Ngase sengibona later late now. Kuyakhala lapho umuntu awuvula incwadi inkolo isikhombisa encwadi. Ubona uba ule futhi nakhona ngathi nasebakhala kuke uyovula incwadi sohambile. Sokubhalile social media so umuntu ovula incwadi le. Bayatholakala bathi ongasakhala le ncwadi seyithethwe awuseva wani. Because wena uneke ubona nje baxakekile la unenkinga yencwadi. Mangaki emalike engawathola ngithi incwadi seyiswele umuntu ayivula. Athi kuyena Johane kumanje. Uthi ngase ngivale leli uliva kule waiting ngase ngivale ungasakhali Johane seyithethe incwadi. Because he is here. But lasidini lesikuso bazalwane. Hayi asabani kithi. Ude incwadi ihlezi le. Incwadi baxakekile kufanele bebambane kodwa nesayisisile. Haleluya. So sishumayeza wesifazane lo mbuso lo awugijimi lo mbuso. Indluzula ingaba khona sithatha ngendluzula. When we start operating here. Ngakutshela ngabangena lasenza sokuletha kubo. Singase libuke lifu, libuke lifu bese uthi hayi sengibona selifu uthi gijima. We are under instruction now. Gijima yotshela ukuthi ah we are told to act like that. But high speed. Ngeke bazalwane bafuthi bathi kusebenza Johannes chapter 14 nangasiwe 13 14 Petro Paul lithi iBhayibheli lisho kuseListra lapha lapha eListra lithi kwakunendvodza eyayikhona lapho eyayikhubatekile enyaweni letimbili so le ndvodza ya into yokubuka bazalwane iyangena le ndvodza to sit down here listening to Paul while he was preaching and asa-observa lapha ayirekhodi ibhayibheli manje nami silongatalwa vele mina nginganjena ngihambi ngatalwa njena njalo yakuzama umuntu akuJesu ngezono zami yini noma zono zabomake nabobani bani kuthi mina ngibe nje lithi ibhayibheli Le ndvodza yahlala phasi, he sat down. And then looking at Paul preaching and listening to the teaching of Paul. It was Paul who then lifted his eyes towards the man. Bese lithi iBhayibheli nakayibuka le ndvodza. No communication nothing. Nakayibuka le ndvodza. Lithi seeing his faith kule ndvodza. He then said to him, rise on your feet. You are healed. Inkosi enemsa Without bringing supplications, without bringing anything. He just came in there, he sat down. Lizulu lalibuka le ndlela lahleli ngayo lo muntu. Lithi lo muntu lo uyakholelwa lo muntu kwethu lapha. Le patience lanayo to listen to this teaching. Le ndlela labonakala alert ngayo kule teaching ikhomba ukuthi kunento la ibelieve ngale kweshunyayelwa. Leli zulu lithi Paul heal this man. Hallelujah. But espeedini lesanamuhla Even things ekufanele ngabe lizulu litawuthinta kufanele bathinte ukuthi kunemthandazo lokhona kuloya make loya. There are things that you need to speak to that person umrelease independent noma ngabe latalwa nawo noma ngabe letimvele lengabala but there is a way noma there is a prophecy lefuna ithume echikwakhe noma kunekukhululeka lokufuna kwentiwe kuloya muntu loyo because of the way the position and everything. Uyabelieve it, this man can heal me. Noma akacele, the way he is seated, the way he is listening, iyalithinta izulu. There's something that should be done for this people. Amen. We can position ourselves, but nasisesipidini we miss things. The same apostles bahlangazela ingozi ihleli lapha ngasemkhunjini lehle, iyona ngehlala kwayo ikahle well position, but in the purpose lethi yena uhlalele lapha ngahle bamuphe lutho, but the position yakhe nalokubuka abantu abangahle bamsike iyamela ukuthi kuze qhamuke abantu abantu, you know what, asakhulumela ibheka manje ukuthi you are going to be a person luhlalele silo lokucela, but we are positioned well and they've seen us hoping ukuthi utawucela it, but thina what we need to release something greater than what we're hoping for. Suke emakhaya lapha ungene intweni ekubalulekile because you are a person lokubona ukuthi beka ngendlela ngisho setiposition la, you then able to see the operations yezulu, ngoba nasingaboni ukusebenza kwezulu yakuthi umisi lento lembula lamadlozi lamabili laba abafundi lo Jesu enibone enyuka namuhla is going to come back the same way. So the question ke seyikhona ke, bazalwane, enkonzweni lenyuko lethi kule period lwenyuko nale kuya kwaJesu, lesisebenzi lesilana esinikele, what are you doing alokusebenza onikele wona? Ngoba Jesu lo makuphetha kanjalo ukuthi leli langa vele aliladi nini, but lo mbuso sawufananisa nemphathi lowazahamba edolobheni lekasha washiya kusebenza athi nje ubuye. Each one of them was given task. So now uNkulunkulu i-task kaniketwe wena: hlabela, umbone umholo, yashumayela livi laNkulunkulu, uhlelekisa into ngendlela yakhona, uyeluleka la ululeka khona. You have been given leyo task leyo. Uthi-ke umbuzo, asesenyukile Jesu nelanga lekubuya kwaJesu, what is happening ngale task abanikete yona uNkulunkulu? Ngoba nangabe sigubha umkhosi lonjengalo ukuthi Jesu wenyuka, kufanele ingqondweni masinyana nasibona ukuthi Jesu wenyuka, ikakhulu besikhathi singazazi ukuthi uyabuya nini Jesu, bese sesiyakhumbula ukuthi njengale ndlela lanyuke ngayo uKristu, kanjalo uKristu uyawubonakaliswa, bese sesiyadihlela thine-ke ukuthi what is it that we are ngiko ukuthi abatilungiselele kuleli langa lendaba. So whatever that you are doing, wena engqondweni yakho uthi kunelanga lendaba laseke Jesu abangakhathaleki ngalo ukuthi ngifika nini, ngifika njani. Nathi bona naye kubona kuzokuza ngizinto singakubona ile kusasa. Ngiyangitshela nje ukuthi miyelo lele khomba ukuthi seliyeda ilanga, but what you need to concern yourselves ngabo nine is to be prepared for the day, nibe alert ukuthi kuleli langa ngeke ube no prepared kuphela lena usiwo alert litawukhanjiswa endaweni engasiyo lefanele ngakuyo. Kanti thina lapha lafika leli langa lo sebathale ngeke. Haleluya, amen. Bese usitha ngenza besibani bathi ba-enjoy abantu bahle ukuthi it's not just umbuso nje ukuthi sihleli nje, there's a day that is coming. What am I doing la ngisesekhona, ngisaphila emhlabeni? Le gift edepositweni ngiyasebenza yini ngokujabulisa izulu? Lingasho izulu lasekulanda lekubuya kwenkosi lithi sisebentile sindlela lesithembekile kule ndlela ngi-operate ngayo. So kule yakhe kungabi nalokuba phezulu naso, hayi, esonto siyaya nje, esontweni siyaya nje. Kuya umuntu losekade ukuthi the same Christ elibonile kwanamuhla kahle ke lapha basuka le mibuzo bethi uya Kristu namuhla losibhedlela awusenzolukakho umthuthu ithini ulothathako uyasala ngoba sinegotiate phela la kule ndaweni yalapho uya Kristu. Ngibona lo same man umizaba ukuthi le ndlela lelanga litakakhulu ngayo lelanga liyamaJesu liyabo one athandazela ukuthi lingabi sebusika, kusho njalo. Two, lingabi lize bese masinyane ethatheni alingabi lize bese Jesu uthi makuthatha 13 bese uthi Jesu ojake uNkulunkulu sowulekela bafisha uhlose usindisa laba bantu. Losho ukuthi uyazi kunebantu ababhake kuleso siphithiphithi. So noma babekela kuyi-winter, but uNkulunkulu a short period of time so that those ababuye bakhona ekuthanda laba labantu balivumele baprofeti labatawuvusa. Bayovuswa babanjisiwe so babasuse kulo mbuso. Mntama ngoba ungasiko alert. Kwafika abantu batshela sayenda sayababeka kanzima. Ngapho sosimele lapho ngicela uyasho besayaphi nini lapha umvana. Sasethini? Uzobani alert. And kungabi alert awukahle ngokuthi ukubuya kwaKristu akusiyiyo i-ascension yendlela ukuthi ayibe sebaleni.